Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 43-нче чыгарылышы эфирдә. Бер төркем иҗат әһелләре консерваторияда сәхнә культурасы турында сөйләшкән, Путин матбугатта норматив булмаган лексиканы тыю хакындагы законга кул куйган Жанна Фриски малай тапанатларда без кабат очраштык. Эфирдә тыңла, без башлыйбыз. Булат Җиһаншин Шәймиев турында клип төшергән. Иркә үз туган көнендә пародия остасы Алсу Фаракшинага бүләк ясаган. Дина Валиева иҗат белән юл төзү бизнесын берләштергән. Гөлназ Батталова Башкортстаннан байып кайткан. Татар эстрадасында концерт сезоны ябыла. Кунак клип рубрикасы гадәттәгечә, ә бездә кунакта кояшлы Төркиядән кайнар сәламнәр белән кайтып төшкән Айгел Туташ. Соңғы арада Булат Җиһаншин безне шок каттырып кына тора. Бу юлы ул экс-президент Минтимер Шәрипович Шәймиевка багышлап җыр башкарган. Әлеге видео интернет буйлап йөри хәзерге вакытта. Аны инде шоктый кеше күреп өлгергән. Хәтта Дош каналының Татарстан хәбәрчесе дә бу хакта сөйләп узды. Әйтергә кирәк, бу видеога карашлар төрле булды. Кемдер Җиһаншинны ялагайлыкта гаепләп, үзенә игътибар җәлеп итә диде. Кемдер моңа тыныч карады. Ничек кенә булмасын, бу видеога Татарстан блогерлары битараф калмады. Ә Дош каналында чыккан репортажны булай дип атаганнар. Охранник Шәймиев написал радиохит про дядю Минтимера. Боксаң җырның текстын Рәсим Җәләл иҗат иткән икән. Ә ул каравылчы булып эшли. Репортажда ул көтмәгәндә Шәймиевнең тән сакчысына әйләнгән. Гомумән, бу видео буенча сораулар күп. Мен ишеткәнче бер мизгелен карап алыйк. Күптән түгел эстрадада пародияларны гаятьтә оста күрсәтүче Алсу Фаракшин исемле кыз барлыкка килде. Әйтергә кирәк, тамашачы Алсуны бик яратып кабул итте. Чөнки ул сәхнә йолдызларын нәкъ үзләре итеп куеп куя. Моңа йолдызлар үпкә һәм шелтә дә белдерә хәтта. Күптән түгел Алсу җырчы Иркәгә дә пародия ясаган. Тик Мишәр кызы Иркәне бу бер дә борчымый. Ул киресенчә, үзенә пародия ясауларына сөенеп караган. Димәк, кеше мине күрә һәм истә калдыра ди ул. Алсуның образы тагында комедирәк булсын өчен Иркә аңа хәтта үзенең сәхнә костюмында бүләк иткән. Бүләк дигәннән бу арада Иркә дә бүләкләрне күп алды. Чөнки 6 апрельдә җырчы үзенең туган көнен билгеләп үтте. Без әдәп саклап Иркәнең яшен сорап тормыйбыз. Бар аңа сәламәтлек, иҗади уңышлар, һәрчак иң яхшы яңышы йолдыз рәтендә булуын телибез. Котлыйбыз сине, ә пародияны бергә карыйк. Бу иркәгә бездән бүләк булсын. Хәзер татар эстрадасының иң чибәр буйсынла. Хатан кашырчыларыбызның бер сөйләгәндә инде Иркә. Әллә нинди имеш-мимешләргә ышанса? Ул әйҗе эстрадача. Ирод алган дигән хәбәрләр таралган. Манаста шандырыс әллә инде юк. Манаста безгә сер булып кала. Иркәнең әри яңа табадан төшкән җырын сүзгә тәкъдим итәбез әйбәттә. Иртән иртүк йокыдан да тормас, тотынасың эшләр-эшләргә. Дина Валиева Рионга әлегә беркем дә ишетмәгән җырына клип төшерүгә җыена. Соңгы арада вакытының күп өлешен бизнеска һәм гаиләсенә багышлый икән Дина. Тормыш иптәше белән гаилә бизнесын үстерәләр алар. Динәнең Туйлар.ру сайтына сөйләгән сүзләренә караганда, эшләре юл төзү белән бәйле ди. Яз килеп, юллардагы тишекләргә машинагыз көпчәге белән төшеп киткәндә, кемгә рәхмәт әйтәсен инде сез чамалыйсыздыр. Әлегә бизнесвумен Динә Кырымга командировкага киткән. Аннан кайткач үзенә күңел рәхәтлеге бирүче иҗатка керешмәкче.
Гүлназ Батталова шушы күндерде Уфада озған туған тіл конкурсында қатнашып қайтқан. Қатнашып қана түгіл, жеңіп, Әй сен тұрмыр жыры үшін Гүлназны үміт номинациясында Малахит алтын һәм күмістен тұрған сын білен бөлекләгәннәр. Жыршы ике номинацияда шығыш ясаған. Біріншісі әйткенімше үміт, екіншісі автор башқарушы номинациясы. Тек жыршы қызға бәхет біріншісінен елмайған. Қатырласағыз, татар эстрадасында баллада жанрында ижат етуші Алмаз Ғайфуллин есімді егетіміз узған елны автор башқарушы номинациясында жеңген еді. Міне шулай, мұларшы Татарстанға Башқұртстаннан таланттар келген болса, қазір кедесінше де болырға мүмкін. Әгүлназға біз шын көңілден молодец дейбіз, һәм бұл жеңуі білән құтлайбыз. Тартып ала Бір күн мені яратасын Бір күн сен мені яратасын Ертегісін қомшы яра Қомшы яра Вағдәлді әді тұрмайсын Бекті занан атасын Таңда гүлер бөлегейді Кешен өзін суаттасын Дәгілер бөлек еті Кешен өзен сулатасын Әй, сен тұрма 25 апрельді Уникста 30-лы концерт ұзаша 30 жыршылы зұр концерт, дұслар Міне шынды зұр составта Татар эстрадасының ең яқты ұлдызары өзінің тамашашысы білен жәйге сауболашырға жиына Сезонның соңғы концерты зұр концертіні қорамай қалырға хиш ярамай, шынки әлігі 30 башқарушы арасында сіздің ең яратқан жаршыларығыз шығыш ясаяшақ. Айдар Ғалимов, Рәсим Низамов, Илназ Бах, Венера Ганиева, Ирке, Әлфина Сықамова, Ленар Сайфиев, Мүнир Рахмаев, Раев Свасықов, Эльмира Нағимова, Нафхат Нигматуллин, Фирдус Тимаев, Ландыш Нимаджанова, Ринат Рахматуллин һәм бик күп җырчылар. Хәтта Башкортстаннан Фидан Гафаров та киләчәк. 25 апрельдә Униксқа зур концертқа рәхим итегез, дуслар. ТМТВ каналында хәзер реклама, әйнде рекламадан соң қарша аларсыз бізді қонақта Айгүл Туташ. Тыма программасында бүгін қонақта Айгүл Туташ. Айгүл, менің туташларымның қолларын пәпететінің ғайды бар. Рахмет сеңа келгеніңе. Оба, ол менде көріп кәп шипер қолар. Рахмет шақырдуыңа, айбас. Неше қалларың, Айгүл? Әйбәт, сенікі. Мен қатта біразына қоқшап көйдім әлі. Мен туташларының қолларын тұтқаш қоқшы тұрың ғады бар. Жылайым, бек әйбәт. Мені күшіп жәйге шықтым, жәй сезілі. Сендері сезілі. Бик күркәм көрінесің. Айгүл, Айгүл Туташ, біздің эстрадабызда фамилиясыз эстрада әхилләре көп түгіл. Бар ол Ильвина, бар диджей Вас, бар Айгүл Туташ. Мені біз шындай фамилиясыз эстрада әхилләрі деп атаймын деймін, деймін. Сенің мені шушы есімді сайлағанда, псевдонимді сайлағанда, ненде критерийлардан шығып сайланды, қам не үшін фамилия түшіп қалды? Сенің фамилияң гитлері бойды мәлі? Йоқ. Бұл псевдоним нешік сайланды? Меңа 17 яш болғанда, мен бірінші курсқа келгенде, Қазанға келіп күнә жеткенде, келіп күнә түшкенде, мында кастинг башланды, Фабрика звезд, 2004 жылда еді ол. Бұл татарша бірінші Фабрика звезд. Әйе, әйе. Йолдызлар фабрикасы. Әйе, әйе. Хәм мен шушында келдім, жырладым, жиндім. Жиндім? Хәм мені барс медиаға алдылар, жыршы боларақ. Хәм сен... Хәм мен еш болғанға, Туташ болғанға, шындай матур есім қойдылар. Әйе, демек, Адольф Туташ, яйсә Айгүл Туташ деген екі вариант арасында Айгүл Туташ. Демек, сен Айгүл Туташ өзіңе ашады, сеңа тәкдим еттіләр бұл псевдонимді. Айгүл Туташ. Ләкин менә әлеге Туташ деген
сүзінің бар шындай бір көңілі моменті тұташтан әкірінгіне қонымға көшкен ұшырапта шұр тұташ соқтанға шақмасыңды әйсәйінді сен ойгел қоным деп анларсың өзіңіп седанин музыка тәшетсің мі? Мен нешек ойлайым? Сен неше ойлайсың? Менің ішімді қар заман тұташ характері қолашан. 17 яшты тұташ. Қар заман, 17 яшты шындай шаян, көңілі. Дүйяны матур көре тұрған тұташ болып қаласы келейді. Демек, сен 75 яшлік юбилей бенефисіңда да... Нәк шылай, айбас! Айгүл тұташының юбилейі жыр бенефисі деп өткәрешексің ала, сәйме? Әй. Неше кіне матур яңғырамасын, келермін. Сенде ол уақытта диджей алваз болып қалырсың мекен? Мен ол уақытта үзгәрермін енді әзірек. Мен ол уақытқа MC айваз боларымын дәлкей. Түбәтейлерімді, сақалларым үнді олақытта ағарыр. Айгел, сенде бі көп яңалықлар бар. Мен мұның тұрда ішіттім. Әлі көптен түрген әміне, кіші жәйге әзірләне, жәйге енді отпуск уақытын сайлы ялға, ұшырға қоядыр. Әсен мұны әлі көптен түгіл ял етіп қайттың Түркия яқларыннан. Шындай информация келді мені? Ғымымен Түркияға мен үш бойынша ерім. Анда мен программаларда, телевидениеде қатнашам. Хәм, мені шақыр балалар. Мақсус шының үшін мен түрікше курсларына кеттім. Сен түрікше білейорым сен? Білейорым. Әмін білмейорым. Үйретерім сені. Хәм шушында... Хәм қайтқанда, прибыл болсын үшін кейім нәр алып қайтасың? Кейім нәр алып қайтам, әй. Хәм шушында нәрсе айтмек шейдім. Ондағы танылған жыршылар біленді, дуэтлар башқарабыз. Жидди бір передачаларда, музыкаль передачаларда қатнашырға түркен. Демек, аңғылауымша, Айгүл Туташ бізнің периодик рәуіште бұл елға неше тапқыр болғалы? Бір 6-7 тапқыр болғалы. 6-7 тапқыр. Демек, 2 айға бір, сен барып қайтасың Түркияның өзек каналы ТРТ бітәлі? Әйе. ТРТ Аваз. ТРТ Аваз. ТРТ бірінші канал. Ол бұла Истанбулда, ол бұла Анкарада. Ол ТМТВ қадар Анхалы популярын түгіл? Нормальный телеканал. ТМТВ лучше. Әйе. Шының үшін сенің яныңа келдім бітеді. Барасың сенің да, программада түшесің, түрікші, сен бітәлі біздің түрікші де жырлайсың. Жырлайын. Нәрсе, жырлайын ма? Жырла, әйде. Қазір мұна менің клип түшірілді бітәлі. Әйе. Мұна шушы түрікшесі бараның, түрікше варианты. Шушы жырдың түрікше варианты. Әйе, мұна шушыны сенің қазір түрікше жырлап жіп бәрім. Қазір біләсің мұны ешетеміз программада. Қазір мұна 30 секундқа ғана сенің, қазір сен құшымдасына жырларсың. Біз программының 30 секундың ғана шушы клипінің құшымдасын құйып алабыз. Тоқтаршысын тыңласыңдар Әлітің авалдылар, әқазір сен жерлат түрікшесін. Генчілік башымда думан, ілк ашқым ілк хаяджан. Генчілік башымда думан, ілк ашқым ілк хаяджан. Коваладық чаккачан, атыш бөджегі месен. Коваладық чаккачан, атыш бөджегі месен. Әфәрин, әфәрин. Әқазір телевизор қарашыларға 10 айырма табағыз деп айтасын келі әлігі сіздер арасында. Әсен біләсің нәрсе тұрында жырланы әлігі жырланы? Әлбетті білем, атыш деген сіздің. Атыш бүжегі, демек, сен менің бүжегім мен деп жырлай ол. Мен сенің бүжегің? Әй. Мен сенің бүжегің. Аруша жұк бұла, мен сенің бұл жұғың. Жучок. Тәржімесі жылаймы? Әй. Бұл туры тәржіме ме, сенің татаршы? Бұл туры тәржіме. Онда бі татарша сен бүжег деп жырламысын? Тағын да матуррақ сайладық. Сен, демек, Түркияға барып қайтасың 2 айында бір, Түркияда ұнда қар уақытты жылы бетінде біздің. Сен да үштәрге де барасың? Қарда яуғалы. Қарда яуғалы. Нені түсті? Мені оқ түсті. Мені мен қойтқанда әлі бік қаты қар яуайды. Ләкен, шулайда сенің әтегі мақсус путевкалар алып Турцияға ұшам деп, ял етем деп барасы ек. Сен баран келіше алып та қайтасың, үшлеп та қайтасың. Әйе. Мені... Анлары бизнеста ясап қайтам әлі. Бизнеста қайтқанда түрік тавар алып қайтып мұнда сатырға. Менің магазинім бар. Сен шынлап? Әйе. Шынлап мұны бұл? Әйе. Мен бітті мұны бұлайға шығырпан сұраған. Йоқ, шынлап әйтем. Хәм мен түрік кейімдері білен. Егітлер үшін бар мұнда?
Егетләр өчен әлегә юк, әмма ләкин Алла берсә, киңәйтербез. Икенче кайтканда миңа бер сакал алып кайтырсың әле. Обязательно. Нормальный турецкий сакал. Мин сиңа түбәте алып кайтам. Ә сиңа түбәте. Әйе, теге кызыл булар шундый. Ну, хуҗа насырдан кипер торган. Әйе, әйе. Бик шатланып кабул итеп алармын мин синнән әлегә бүләкне. Айгел, әле күптән түгел генә музыкаль каймак программасында шагылды әлеге информация. Айгел туташ Казандагы өенә квартирасына ремонт ясый икән дип. Бу нәрсә белән шулай ук безнең бәйле яңалык. Әллә исә син Төркиягә гомумән яшәргә китеп, Казанда квартираны арендага биреп калдырмакчы буласыңмы? Нәрсә өчен ясыйсың? Әмин шәһәргә булдым. Нәрсә дип әйтим инде? Мин Казанда инде 7 ел яшим. Нинди генә өйләрдә мин яшәмәдем. Монда килсәм, бу өйне саталар, чыгырга кирәк. Монда килсәм, бу өйне тагын туганнары килергә тиеш, буннан чыгырга кирәк. Мин туйдым. Һәм үземә өй алырга булдым. Менә. Әйе. Һәм шуны белән сезне табыр кылмыйм. Табыр кыл. Рәхмәт. Нәфис кулларыңны. Һәм ремонт. Хатын-кыз ремонтка бик тә нәзакәтле карый, уймы? Аңа кирәк менә монда. Алсу төстәге стеналар, менә монда зәңгәр су төстәге пәрдәләр. Син уйладыңмы дизайн? Әллә исә махсус дизайнер белән сөйләштеңме? Ничек? Хатын-кыз һәр вакытта да уйлый ул. Мин ничек оклыма килә, мәсәлән, мин алып кайткан идем бик матур бер шилтәр. Ул розовый төстә. Дип аңлый мин. Әйе. Без белән сайлап кайтасың сезнең берләрне. Ул вакытта әле квартира алу мәсьәләсе юк иде, һәм квартир алгач инде шушы шилтәргә туры китереп, минем бренди дизайн ясасы килә. Гадәттә кеше башта квартира алып, аннан соң карый башлый. Ничек итеп нинди шилтәрләр алырга? Ике башта килесенчә башта шилтәр ала, аннан соң шул шилтәргә туры китереп квартира сатып ала. Шулай ярак кеше. Шулай әйе. Бик яхшы киңәш. Исегездә тотыгыз. Әйбәт шилтәрләрне рәхим итеп сорый аласыз Агил туташның кибетеннән. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Кача син мине кунакка чәй ишергә чакырасың квартираңа, ремонт ясалган квартирага. Ремонт ясалып беткәч, Алла берсә, бөтенегезне җыям да, рәхәтләнеп чәй ишербез, җырларбыз, күңел ачырбыз. Бөтенегез мин һәм минем кичкенә дусларым бу. Нинди? Минем монда дусларым күп бит. Әйе. Кем ул? Бөтен җырчылар белән мин бик дус. Менә, ишетеңме мине, Рахмаев? Син дә Айгел туташның дусы икән. Әйе, шулай. Оказывается. Ремонт турында сөйләшә башладык, миңа кызык, нәрсәләр булачак, ниндирәк итеп күрәсең, ниндирәк стильдә булачак синең ремонтың. Нәрсә күрәсең, менә нәрсәләр, обои төсләрен сайладыңмы син? Шилтәр белән ярый, хәл иттек мәсьәләне. Шилтәр, ул бик мөһим бер квартира өчен. Мин телим Айваз, ул якты булсын, әмма иң мөһиме минем үемә һәр заман кунаклар килсен. Менә матур иттереп ясап куйдым да утырдым түгел. Әле яңа Терезәләр дә тикшәсе бар бит, алайса терезәләр юк кызның. Һәм иң мөһиме минемчә, рәхәтләнеп, туганнарыңны, дусларыңны җыеп, күңел ачып, чәй ишүләр. Ә менә чәй ишүләр. Шундый җылы бер атмосфера тусын. Төрекләр бит алар чәйне дә ничектер күге бер... Бардактан ишәләр. Бардактан ишәләр. Әй, бардактан ишәләр. Ишәләр зараз ишәләр. Бардактан ишәләр алар. Бардак. Шундый, син кунакларны, төрекләр дә кунакчыл. Син хәтта нәкъ төрекләрнең менталитетын беләсең. Шулай дип теге Түрікше шақырашақсыңма шай ішерге, есе татарша? Түрікше аңласалар түрікше шақырырбыз, татарша аңласалар татарша, шуашша аңласалар шуашша шақырырбыз. Мені іштің ма? Шуашша аңласаң, шуашша иреніп келді. Айгер, әмін қазір сұрайым әлімен сенден. Сұрайым. Нешік башланды? Нәрсе башланды? Мен әушіше эстрадаға кіруің, жырға, мұңға тартылуың. Хам, қайшан сен қолыңа әнеңнің буяған шештен қалған краскасын алып, бірінші тақыр буярға алдың шешіңді. Нешік башланды? Мен 5 яшымда болғанда, әни мені қолдан алды, хәм сүйреп алып кетті музыкаль мәктепке. Шушында мені скрипка дәрісінә бирділәр. Бирділәр. Хәм мен бик яман суланып, скрипкада уйный башладым. Әле бит ул теге уйный белмәгәч скрипет итә. Дөрес. Уйный белсәң дә скрипет итә. Әйе. Ой, мин шундый яратмый идем аны, ул шундый авыр иде. Минем шундый песовая шапка бар иде. Элек, 90-нчы елларда... Эйе, безнең шулай иде балакайларыбыз. Ә мин беләсем нәрсә бар иде, мин дә теге балачып чүрүп куйып ачтым, күз генә күренә торган. Менә, шундый шапка бар иде. Ул модада иде шул. Һәм шушы шапка, аннары 5 елга алынган, алдан алынган шуба. Мин дә пәлтә иде ул, башта минем авы киде аннан соң, мин киде аннан соң, энекәштә киде. Менә кызым, сиңа алдык, 5 ел буе шушыны рәхәтләнеп киерсең дип алынган шуба. Әй, әле хаман да киеп йөрибез без аны иде.
Дұрыстан шыққаш. Мұнан ғып деген үстірәліп бара. Хәм шушы, олар бұлай да ауыр қышқы киінер. Хәм шушы футлярыны тұттыралар құлға. Аңлайсың ме сен? Мен аңлайм аны. Ешеп аңламасын мен аны. Мен бит программаға келген сайын, мен шушы айпатын футлярға салалар. Мен аны тұтам. 87-ші жылды әте алып берген плащыны кием. Бик аңлайм есін, Айгүл, бик аңлайм. Ярый әлі сен аңлайсың. Мені әте білен әне мені аңламағаннар еді. Демек, футляр тұттырып қолыңа. Футляр тұттырып қолыңа. Ұзын шуба. Әйе. Тұн. Жіберлер сені. Әйдәлі қызым бар әлі сен әртіз бұл әлі, скрипкада ойын әлі деп, мені жібер әлер еді. Хәм мен бик тілемейдім. Онда мен бик тігі дәрісілерге де әзірленмейдім. Қошайдым оқытушылардан, алайдым өзіме арахис, анда түрлі нәрселер. Бикленейдім, хәм тұрайдым. Хәм шының білән мен музыкаль мәктепте шының үшін 10 йыл оқыдым. Шының үшін оқыдым, хәм сенің енді соңғы... Кешілер, 7 йыл оқи, мен 10 йыл ұтырып шықтым. Ұтырып шықтым деп әйтірге да бұлай. Ұтырып шықтым, хәм ақыр шықты әтігі музыкаль экзамен бергенде арахис ариясын башқарған сындырсын. Хәм андағы оқытушылар шундай бәхетлі еділер. Сен кеткенде? Ой, әйе. Нихаят, нихаят, Айгүл. Әйбәт кен әйір балақайым бар. Хәм, оң ел әлек нендей тұн білән кірдің, сен шол тұн білән сені ұзатып шығару жиберділер, қолыңа футлярыны тұттырып. Тегі бар бит әлі, один дома. Йоқ, йоқ, нет, нет. Йоқ, нет, нет, татарша бұла. No, no, англиша. Трудный ребенок. Трудный ребенок. Ол мәгнеден кеткенде, тегі детдомнан кеткенде, бүтін ісі жылай нетіп кетеді. Шартланып. Шарлар, ұшырталар, нетелер, ойнелар, мені менім шулайрақ бұл енді бұл. Музыкалкадан кетуім. Но мен де бек шат едім енді, конечно. А бұлай бірінші класстан, 10-ші класқа қатлы мен бүйуге де ердім әлі. Әйе. Міне. Құтушы мен, бүй құтушы да бұла алам. Дипломым бар, бүтін нәрсен бар. Әйе. Шултун білен бейдің мен? Шултун білен де бейдік, бүтін нәрсе білен бейдік. Вот, но онда мен шулай рахатланып ердім енді. Демек шықтың сен, скрипка бөлігі? Скрипка бөлігін тамамлап тұрмадым. Мен аны 2 класстан соң бір тошладым. Бік ауыр 94-ші жылының қышы еді ол уақытта. Хатта үйде яғырға ұтым болмағаш скрипканы саларға тұры келдемеш. Әй, Аллаға шүкір. Салып жіббердік, яндырдық. Жылындық. Анда бітәлі тұнда бар, икілетті жылындық. Әйе. Хәм мені бірділер фортепиано. Фортепиано. Фортепиано енді сен футлар білен ғана көтеріп үйреті көл, күн сайын арқан тұтып, 2 километр үстіріп, әлі тұнда бит бар. Қайтқанда шылы көрініш керігін әлішті. Русі айткенде час от часу не легче. Міне. Неге, неге құрай бөлегіне кірмедім мен де ойлаған сұндыр ол уақытларда? Ойлаған едім, әмі дәлекін меннен тұрмады бір нәрсе. Демек, фортепиано бөлегінде құл бітірдің бір сұрау. Бұтығы экзамен кішкене, неше ноты бар? 7 ноты бар. Не дейлер ол? До, ре, ми, фа, со, ля, си. Молодец, до, ре, ми, фа, со, ля, си. Бик дұрыс, бик молодец. Оқығансың екен, оқыған күші, оқыған шыл, көрініп тұра. Мәбет, аннансың мен кеттім әлі, аның біләңгіне шекленіп бітмедік тәлі. Аға, мен енді бұнда оңларға да құрқам қатты ситуацияны. Қазір бет малай, керек поступат етерге, қоя поступат етерге. Қоя поступат етерге, менің үстімді тұнда орқан бірән бірдеп, яны ғына, қойда оларлар мені қолай. Қоя барым, конечно же, пединститутның музыкальный факультетіна келіп түштім мен. Үстен, парашют бірән. Десант, музыкаль десантның тарихы, нәршіндан башландым. Хәм, сөйлейм мә? Сөйле. Мұнда енді қазір кішірден ешірді әйбір қолманды меніңше. Дұрысын сөйлейм мә? Дұрысын сөйле. Шында мен 2 ел ұқыдым енді. Мұны? Мен бет енді тегі яратмайым. Мен фортепианысында яратмайым, сольфеджиосында яратмайым дегендей. Дұрысырайғын әйткенде білмейім енді. Білерге тілемейім. Жиды ноты Рүстем сені малай бар еді біздің. Мен айтам, Рүстем. Әсің білесің ма? Бұл Бетховеніңі ұқып, мен айтам, ерак кеттерге алысың ма? Ие, шу. Дүниада мен айтам. Сен терезе артына қарали мен айтам, дүнге бет башқа. 10 елдан сенің телефонларына Бетховен түгіл, оппа ғандыған стайл музыкасы болашақ. Шуына үйрәнді егенсіңдір. Мен шуларыны ойлай-ойлай, мен айтам, меніңа бір әнде современный әйбәт кіне бір институтқа барға керек. Деген фикір туды менде. Аха. Хәм мен ойладым-ойладым да кеттім. Оксфорд?
Юқ, енді мен оларға хатты барып жете алмадым. Соңынан мен Юқ, мен тегі Түбәшара ауылындағы оқу структурасында айтам. Хәм, соңынан мен 2 жыл Ярый, 2 жыл мен музыкалды факультетті оқыдым. Хәм, биннән жетті дедім де, кеттім мен Татарстан президентінің қарамағындағы Дәулет университетіна. Дәулет университеті. Академиясына. Тұланың ішік алдында орнашқан бетемін резиденциясында. Ой, аның татаршасы бек сложны. Хазір айтам. Академия государственного муниципального управления. Міне. При президенте республики Татарстан. Кіріп жеттің сенанда не хаят. Кіріп жеттім. Кірттілер сені фортепиано білен. Кірттілер малай. О, бізге музыканттына жетмейді деділер. Хәм, мен есәмісіз, мен әмен келдім. Мені оқыт мені қабыл етегіз, прошу любите жаловать. Жидді берер диплом бере аласыз ма деп сұрадым. Хамаларына, конечно, Айгүл, біз сені көптеннен күттік. Welcome деп мені оқытып Welcome деп қатты. Welcome дегендер деп қатты. Оқып шықтың сен. Демек, бүгінгі күнде сенің... Хам, тұқта, әлі оның білән шекленіп өтмей. Оның білән Әйе, оның білән шекленіп өтмей әлі. Тұра бара. 4 yıl okurğa kerekdi menga ham 4-nji yılda endi 5-nji kurs bitindi bizning. Hazir bizning likvidirovati etildi ul institut ham ul KGU. Evet, ol chunki ul davlat universiteti, shuna kora likvidirovati etildi on. KGU-ning ekonomika fakultetining diplomin men oldim. Birga so'rab, sen o'qib bitirdingmi yo'qmi hali? O'qidim, Allohga shukr, o'qib bitirdim. Diplom mina sumkada. Telesini ekan ko'rsatam, butun narsa ibat. Программасын көрсетерсің емі? Чүнкі бізге программаға олдан айтып қойам. Тұмаға бардық, жоғары білімді қонақтар ғана келеді. Жоғары білімің жоқ екен, біздің программа келіп тұрма деген девиз бар бізде. Үшін Айвас, мен ақ рубашкалар һәм жилетка киіп келдім сенің яныңа. Стюардессалар да шулай келіп жүре аласың. Рахмет енді. Біздің дәулет қызметкерлері. Һәм дәулет қызметкерлері әлбетте. Айгүл, әлі біз жүтті темаға сияшы келіп. Олайса келмайамызда күләбіз, яз бізге бік күлкөркем тәс ириті. Сен бүгінгі күнде яңа күш білен, яңа дәрт білен ижат ете башладың. Сен әлі көптен тұғылы шықты клипын. Әлі гіне білгенімше, ол клипнің ұлы жырының тәржібесі де шыққан. Аны сен әсіретіп кіне сейледім бүгін. Мен әсіретіп сейледім, әкен біздің қарашы 1 миллион тамашашы енді аны көрді. 1 миллион аты көрді, мен әбізге мұнда редакторлар айтты, 7 миллиард екен. Мұнда Қытайлар да қарғызды қатты. Сөйлерімді шешті менді. Демек, тағы менде планлар бұрын яласың сен алға. Мұна бұ, сенің бітәлі бірінші, мұна шошы яңа күштер бұрын үш ат етуінің бірінші жимышығын әк келіп. Тағы нелер күті? Ненде блокбастерлар? Ненде... Оларын кім білген енді нәрселер күтесін? Тұрышыр біз енді, жырлар біз, бейір біз дегендей. Яңа, мен әлі жырларда язамай бас, өзім. Мен қазір тілім өзінің жырым білен шығарға тауынып, екінші жырмын. Мағаш өзіңе өзің жазған бар едің әжір? Өзіме өзім, бағышлап ма? Өзіңе, өзіңнің... Мадурым, на-на-на-на дек ма? Бізді музыкалыны паузы еді, бізді оғам етеміз. Айге, өзіңнің репертуарыңа өзің жазған бар едің деп сұрауын? Әйі. Көп маңдай жырлар? Міне бұл дискта қазіргі шыққан 2 жырым бар, онда өзің жазған. Сен қазір көбірек өзіңе жазырға ниет етесің. Шолай планлаштырған. Демек, сен жазасың жырының күйін? Күйін жазам, шығырын жазмайм. Шығыр үшін менің ілхам жоқ. Ілхам абай, Шакиров елімді. Міне бей, 5-10 жыл фортепианоны алып еруің, скрипкада ойнау әремге кетмеген, көпмеген яратмасаң да, әжелі ноты білуің сенға ярап қойған. Әлігі сәләтің, шынан да ашық шағады өзіңнің ижатыңда. Айгүл, жәй, жәй матур ай. Яратам жәйіні. Мен де яратам аны, сен де яратасың аны. Әйде біз жәйіні яратық. Әйде, біз бірге. Жәйде нені планлар? Жәйге нені планларым? Жәй күні бірер жерге ял еттірге барыға енді рахатленіп. Сен Түркейгіне шықпейм әлі ай сайын? Дегіз бойларында ятып, бронзылашырға. Бронзылашырға? Әйі. Бұны шық бұла бұл. Мен дейін. Ой, мен әйтем бүт, мен сен яртысын түрікше сөйлеуім деп. Бронзылашырға? Қазір тәржімесін әйтем. Бронз. Оласың да бронзыны башта қойнатасың, бік көп етіп жиіп, анасың шушы қойнаған сыйықлықтың үстіңе сибесің де бронзыға қуатасың шу? Хәм келіп түшесің Татарстаныңа. Міне шул енді. Жәйге, демек, ең мүхим, ең түп планлары біздің Айгүл Татарстанның бронзылашырға. Әйгүл. Йо, ял еті, демек, артық
Мен өлтерге бик яратам. Күренеп тора. Күренеп тора, айгын. Бик күңелле ялгасын. Бизге генә ялгатмый. Бәлки җәйнең шушаматур кояш нурларын җигеп эшкә тинчерсең яңа клип? Бәлки. Алла бирсә шулай булсын. Димәк, әлегә тәбрик планнар юк, тәбрик планнар юк. Юк, мин гомумән, беләсең мин ничек айвас. Менә бүген ничек, иртәгәсен дә уйламыйм. Бүген яхшы икән, тормыш матур икән, кояш елмая икән. Бик әйбәт. Без исән икән. Иң мөһиме күрештек икән. Дөрес. Тагын нәрсә кирәк? Тагын нәрсә кирәк? Бронзалаштыруга кирәк бер-беребезне. Шуныңа шул. Шуның өчен диңгез якларына ашырга кирәк. Айгел. Бик күңелле, бик рәхәтсем белән аралашу, ләкин кызганыч иң тәмле кызык җирендә программаны һәр вакытта да безгә аны туктатырга туры килә. Гадәттә без нишлибез? Гадәттә матур теләкләрне, әйтер сүзләрне камерага карап әйтәбез дә саубуллашабыз. Ә менә шундый төрек мотивларында тәрбияләнгән кызга, чибәр туташка, айгел туташка карап әчтем. Бисе килә минем. Әйдә, бие бетерик программаны. Әйе. Так, бүген кояш та күңелле дә. Берәр төрек. Җәй дә җитә тиздән. Берәр төрек җырын табам да мин. Кунакта булды Айгүл Туташ, тума программасы Айгүл, бик зур рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт. Бие-бие саубуллашабыз. Киләсе очрашуга кадәр. Тапшыруга бирелгән вакытыбыз үтеп тә китте. Киләсе атнада нәкъ шушы көнне, шушы вакытта күрешеп, шоу-бизнесның ни белән сулавын тикшеребез. Сезнең белән булдым мин. Яз белән сулаучы диджей вас. Пока.